ginto. Ang sarap! Kaya pagpatak ng golden hour, magginto barrel-aged gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education. In the face of the pandemic, this school year 2021-2022, DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PASCO Level 2 rate-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment processes for grade school, junior high school, and senior high school are now going on. The start of classes will be announced later. For college and graduate school program, the online and on-site enrollment for summer classes will be on June 15 to 16, 2021. Classes will start on June 21, 2021. Then, the enrollment for the school year 2021-2022 first semester will be on July 5 till August 10, 2021. Classes will start on August 11, 2021. No tuition fee increase and reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For inquiries, please visit the Admission, Guidance, and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-2148, 480-3108, or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi is concerned with your safety and your future, your success. Our word. Lonely, napaka-lonely. Wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, wag ka nang lonely. Dahil may new Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap nang kumain ng marami. It's gonna taste better. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Maraming mikrobyo sa lansangan. Kabilang dito ang mga itlog ng bulate na naninirahan sa bituka, nasanhi ng sakit ng tiyan, malnutrisyon, anemia, mababang IQ, at pagbaba ng resistensya. Para makaiwas sa komplikasyon na dala ng bulate, makiisa sa gaganaping libreng purga. Ngayong National Deworming Month, libre, mabisa at ligtas para sa mga batang edad 1 to 18 years old, mga buntis, at mga tao na naapektuhan ng mga sakit na ito. Magtanong sa inyong pinakamalapit na health center para malaman ang iba pang impormasyon ukol dito. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Matabang ako, naturadak, uragon ako, isog ako, hinebra tayo, hinebra ako, hinebra tayo, may karamay kang di mag-iiwan, matindihan na ng laban, hinebra ako, hinebra tayo, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Drink responsibly. Kasama mo ang bagong tapang sa One Hinebra Nation ng Hinebra San Miguel. Drink responsibly. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Pili ng Bear Brand. Pili ng Bear Brand. Siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand 2.4 kilogram pack. Kayang araw-arawin ang tibay hanggang sa next sweldo. Dahil mas mura ito kumpara sa patingi-tingi. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Pili ng Bear Brand. Pili ng Bear Brand. Siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand sa iyong suking tindahan.
Tibay refers to Tibay Resistensya nutrients, vitamin C, iron, and zinc with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Siya ang servidor na may puso sa tao. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Adrian, si Adrian Salceda. Yan si Adrian, talaga naman. May maray na pag-gobyerno ang action man. Konkretong patinampo sa hararayong sidyo. Basta Salceda may maray na legasiya. Ang mga barangay, padaba niyang maray. Sa pulang gimawot niyang dubakol ng negosyante. Serbisyong may puso, ang satong kaibuhan. Hatod ni Adrian, Adrian Salceda. Siya ang servidor na may puso sa tao. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Adrian, si Adrian Salceda. Sa pandemyang ito, napakahalaga ng paggamit at pagbabahagi ng wastong impormasyon. Ang pagkalat ng fake news tungkol sa mga bakuna laban sa COVID-19 ay nagiging dulot ng takot at pagdududa. Dahil dito, patuloy na ipinapaalala sa publiko na ang lahat ng mga bakuna ay mabisa at ligtas na panangga laban sa COVID-19. Ang mga bakuna sa COVID-19 ay dumaan sa masusing pagsisiyasat, pag-aaral at pagsusuri ng mga eksperto. Huwag tayong basta maniwala sa mga haka-haka lamang, bagkus ay kumuha ng mga impormasyon mula sa mga verified sources. Ang taong may tiwala sa agham, makakamit ang kaligtasang inaasam. Maaari nang mag-enroll para sa school year 2021-2022. Ang University of Nueva Cáceres ay kasalukuyan ang tumatanggap ng enrollees para sa basic education, college, School of Law at School of Graduate Studies. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag lamang kay Janet sa 0907-156-6898. Experience UNC's quality education and nurturing environment. At UNC, you are future ready, work ready, and life ready. Enroll now! Nahihirapan ka bang matulog? Baka insomnia na yan. Narito ang Doc F Fulvic Minerals plus Spirulina Capsule. Doc F Fulvic Minerals plus Spirulina Capsule. Ang pampatulog mo, pampatulog nating lahat. Doc F Fulvic Minerals plus Spirulina Capsule. The Doc F Sleep Aid Formula. Para makainom ng libre, mag-send lang ng inyong mensahe sa Facebook page, The Big C Freebies. The Big C Freebies. Para naman sa promo hotline, buy one take one, door-to-door delivery na. Free shipping pa. Mag-text sa 0967-583-1820. 0967-583-1820. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Ang isinasali na dugo sa tao ay isang lunas na hindi maaaring likhain mula sa mga artipisyal na bagay. Ito ay nanggagaling sa mga taong may mabubuting puso, mga bagong bayani na kusang loob na nagbibigay ng sariling dugo upang makasagip ng isang buhay. Makiisa sa Dugoyanihan sulong sa pagtulong ng dugong Pilipino. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar para sa schedule ng Mobile Blood Donation Drive. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51CA number 071 series of 2020. Radyo Balagon ka ito. DZGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number 1. DZGB 729 kHz.
Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Oras sa Radyo DZGB, 10 minutos pasado alas 5. Maray na hapon mga tugang uya po ang mga baretang unyan para sa aga digdi sa Radyo DZGB. Mga baretang maruluwa sa aga sa mga dyaryo nasyonal. Enot sa PBN DZGB. Sa mga baretang unyan para sa aga. Pinatanidan kan Octa Research Group ang publiko kontra sa pagkakan sa luwas asin social gathering sa tahaw ka nagdadakol na kaso nin mas nakakaulakit na Delta variant kan COVID-19. Inang pangapudan ni Professor Ranjit Rai sa magsasabi na ang Pilipinas nakarestro na nin 119 kaso nin Delta variant. Tayong sinabi na dapat likayan ng una ang mga social gathering, pagkaon sa luwas, asin iba pa dalanta may posibilidad na pwedeng maulakitan kan virus lalo na kung bako pa bakunado. Idinugan pa man niya na kung igwamasan na nin bakuna dapat magpabakuna na dalanta ini ang long-term solution sa problema sa COVID-19. Inutob ni Presidente Rodrigo Duterte ang sa iyang pangako na ibalik ang Coconut Levy Fund sa mga paraoma kasabay kan pagpasar kan Coconut Farmers Trust Fund Bill. Sa iyang State of the Nation Address o SONA, sinabi ni Presidente Rodrigo Duterte na ang pondo asin pigkakarkulong nasa 75 billion pesos para mapakinabangan kan mga paraoma asin sa development kan coconut industry. Ang Coconut Levy Fund pigkolekta gikan sa mga paraoma kan rehimen ni dating Presidente Ferdinand Marcos na nakatagama ko ta sa mga programang mapapakinabangan kan mga coconut farmers. Pero imbes kay ni ginamit kan gobyerno para mabakal ang dakulang porsyento kan United Coconut Planters Bank. Nasabi man sa SONA ang pagpasar kan rice tarification law as in a free irrigation laws na makakatabang sa agricultural sector. Miyaras tanto dagdag na barata alid dyan sa luwas si Ans Galero. Ans, kamen. Gigibuhon sa aga alas 9 din pagkaaga ang inauguration ceremony kan ipinagtibong water system sa Bangkerohan Resettlement Site. Ini ang informasyon na pinagpaabot sa DZGB News ni Alcalde Noel Rosal kung sa iyang sinabi na haloy ng pinagkonstruhir ang nasambitan ng water system sa nasambitan ng lugar para mapakinabangan kan mga residentes kan Barangay Bangkerohan na paramiyang trust nag-i-star sa resettlement site na iyan. Sa ngunyan, siniguro ni Alcalde Rosal na magiging makaskas man sana asin simple ang inauguration ceremony sa lugar sa venue na pilit ninda alagad siguraduhin nintang mautob ni mahay ang magkakanigong minimum health standards sa mga partisipantes ka nasambitan ng aktibidad. Sinabi ni Rosal na saro ini sa mga prioridad na programa kan gobyerno lokal kan Legazpi tangan na matauan aning komportableng pagkabuhay ng mga Legazpenyo naka-star sa Bangkerohan Resettlement Site. Dagdag na Bareta, Ans Galero, DZGB. Miyaras tanto dagdag na barata alid dyan sa luwas si Luens Borse Barsena. Daddy, kamen. Inumpirmar ni Redención Jun de Leos kan Kusog Bicolandia na siya may planong maglansar asin magdalagan bilang kongresista sa segundo distrito kan Albay. Iningon yan ang kinumpirmar ni De Leos sa DZGB News na dakol na nagpapahiling sa iya ning suporta asin pagbusol hali sa mga manlain-lain na munisipios asin sa syudad kan Legazpi digdi sa segundo distrito na siya dumalagan sa nasambitan ng distrito para sa siring na posisyon. Susog kay De Leos, daiwan siya kay ni nagsasarado ng pintuan, may kinaaraman sa siring na bagay. Kung kaya magpapadagos na daw ang sa iyang pagdalagan. Ang saro pa sa naging kusog kang buot ni De Leos, susog sa iya, iyo ang mga positive na feedback hali sa iya kan mga tao na iyo ang naging kusog nin buot tangani ng ikumpirmar na siya madalagan sa siring na pwesto asin sa iyang dinagdag na mas lalo pa siyang makusog ang buot ang nakanyus angkor ngunyan makapitan sa iyang respetibong barangay. Dagdag na Bareta, ako po, si LBB.
Higlalao manakan Malacanang na uokrayon kan oposisyon ang ultimong State of the Nation address ni Presidente Rodrigo Duterte. Ini matapos apodon kan oposisyon na joke of the nation address ang sona kan Presidente kasuudma. Para sa oposisyon, nagpalyar si Duterte na matukar ang problema sa pagtios asin kawaaran ng trabaho sa tao kan COVID-19 pandemic. Sinabi ni Presidential Spokesman Harry Roque na pigdalauman na ninda na daiman talaga uumawon kan oposisyon ang sona ni Duterte sa pagsasabi na daiman sindang magiginibo kung ukurayon ka na sa oposisyon ang pahayag kan Presidente. Mapapadali na ang anuman na transaksyon sa gobyerno sa paagi kan Ease of Doing Business Act. Sa iyang State of the Nation Address o SONA, sinabi ni Presidente Duterte na habo niya makahiling nin haralabang pila lalo na sa kainitan nin aldaw o mantang nagbabaha. Mapapadali naman ang transaksyon dahil sa paglansar nin Philippine Identification System o National ID. Sinabi pa kan Presidente na 10-year validity kan driver's license as sinapag-araglar sa 3 milyon na backlog. Inrekomendar man kan Presidente ang ideyang ipirarom sa medical assessment ang mga driver kada 5 taon tanganing maraman kung areglado pa ang sa indang paghiling o pagdangog. Gusto kan mga legisladores na madugangan pa ang mga fasilidades na nagigibo nin genome sequencing tanganing mapakasog ang pagpugol sa mas nakakaulakit na Delta variant. Sinabi ni Senador Sani Angara na saro man sana ang fasilidad na kayang makagibo nin genome sequencing sa nasyon. Tayong sinabi na dapat igwa na o igwaman sa Visayas o Mindanao. Sa ibong lalado, sinabi man na Albay 2nd District Congressman Joey Salceda na siya masumiter ng propesnong lakdang tanganing palawigon ang genome sequencing sa nasyon. Ipinahayag kan Department of Health o DOH na siyam sa mga tinamaan ng Delta variant kan COVID-19 iyon nakapagpabakuna na. Magigirumdoman na uminabot na sa 119 ang kaso ng Delta variant sa nasyon matapos madugangan ng 55 na bagong kaso kan Domingo. Sigon sa Department of Health o DOH, napig-veripikar pa ninda ang vaccination status ng 86 na kaso. Pero apat sa 119 na kaso ang nakakumpleto kan 2 dose ng COVID-19 vaccines, mantang 5 ang nakaresibi sa nanin primerong dose. Sa mga fully vaccinated, 3 ang nagkaigwanin mild symptoms, mantang ang nasaro asymptomatic. Ang mga nakaresibi ng first dose, 3 ang may mild symptoms, mantang saro man ang asymptomatic. Ang mga nakaresibi man ng first dose, 3 ang mild cases, as sinaduwa ang daing ay pinapahiling na sintomas. Nasa 24 na Delta variant cases ang dai pa nakapagpabakuna kaya sa girari na tinawanin doon kan DOH na ang mga bakuna epektibo kontra sa COVID-19 asin sa mga variants. Handang magtabang ang Philippine National Police sa paghanap nin mga lugar tanganing magserbing temporary vaccination center kasabay kan panahon nin habagat. Ini matapos na ipag-orden ni Presidente Rodrigo Duterte sa Department of Interior and Local Government na mag-isip nin mga paagi kung paano malikayan ang paghalat sa pila kan mga tao sa mga binarahang lugar para makakuha na nin bakuna kontra sa COVID-19. Nagpulas ng direktiba si PNP Chief General Guillermo Eliazar sa mga police offices as in units na makipag-koordinar sa mga gobyerno lokal para maisiyan ang kinakaipuan na tabang sa paghanap ng mas ligtas na vaccination site. Target puunan kan World Health Organization o WHO ang Solidarity Vaccine Trial o SVT sa nasyon sa Agosto 15. Sigun kay Department of Science and Technology o DOST Undersecretary for Research and Development Rowena Cristina El Guevara na padagos ang preparasyon para sa nag-adang-adang na clinical trial. Kipuhan man magkaigwanin permit gikan sa Food and Drug Administration o FDA bago puunan ang trial. Para sa FDA, kaipuhan man magkaigwanin permit gikan sa Food and Drug Administration o FDA bago puunan ang trial. Para sa FDA, kaipuhan aprobado man ang vaccine trial kan Vaccine Experts Panel o VEP, Single Joint Research Ethics Review Board. Sa ngunya na day pa pwedeng sabihon kung anong mga bakuna ang gagamiton sa Solidarity Vaccine Trials. Pon sa Agosto 1, dahil naman obligaron kan Bureau of Immigration ang mga dayuan na mag-agom, mga aki asin mga magurang kan mga Filipino citizen na magbiyahe
o mabiyahe pasiring sa Pilipinas na magpresentar ng entry exemption documents. Sinabi ni Immigration Commissioner Jaime Morente na ang bagong travel rule inaprobaran kan COVID-19 Task Force alagad pwedeng ipasunod na sa mga dayuhan na day kay riba ang sendang mga Pinoy na agom o magurang kung madigdi sa Pilipinas. Sa sinabi na mas magiging facile na para sa mga dayuhan na may agom na Pinoy asin mga aki na nasa Pilipinas na makabisita asin makariba ang pamilya. Panibagong batch nin clinical experts gikan sa Israel ang nagabot sa nasyon para ihiras ang sa indang mga lakdang kontra sa COVID-19 pandemic. Sigun sa Department of Health, irerehistro kan ang mga eksperto ang sa indang clinical guidelines sa COVID-19, infection control protocols, hospital management at siniba pang mga lakdang. Sinabi pa ni Health Undersecretary Leopoldo Vega na mataon na nin mga rekomendasyon ang mga eksperto. Magigiromdoma na kanakaaging bulan kan magdidisanasyon ang sarong grupo kan experts gikan sa Israel Ministry of Health para ihiras ang sa indang estratehiya sa COVID-19 response. Ang mga uniform personnel na kwalifikado mag-aprobitsar sa libreng legal aid susug sa kahagadan ni Presidente Rodrigo Duterte na inaman mga ngaipo kani kung gigibuon sa nanin tultol ang sendang trabaho. Inang pahayag ni Abogado Edri Olalia, pamayo kan National Union of People's Lawyers, sa pagsasabi na sa prinsipyo ang lambang saro kay ang mga militar asin polis garantisado sa constitutional o universal rights to due process kariba na ang right to counsel. Idinugang pa man niya ng propestong free legal assistance de naman talaga kaipuan kung magtrabaho sa nanintultol asin susug sa basic rights asin freedom of the people. Epektibo sa Agosto 1, dainahagadon kan Bureau of Immigration o BI an entry exemption document o EED an kan mga agom na dayuhan asin mga aki kan mga balikbayan na Pilipino. Partikular ang mga maulinin Pilipinas para magbakasyon o magbisita sa indang mga kapamilya sa Pilipinas na day kaibanan sa indang mga Pinoy na agom o Pinoy na magurang. An kaipuan sa nanindang ipahiling sa immigration officers iyon sa indang tourist visa. Ang foreigners na malawag sa Pilipinas na kaibanan sa indang Pilipinong agom o Pilipinong magurang, iyon automatikong lawag sa balikbayan program asin sinda sakop kan visa-free para sa sarong taon na pagtinirit sa Pilipinas. Ini kasunod naman sa pinakabagong resolusyon kan Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases o IATF-EID. Damagata sa 3rd District si Jimmy Nasolita. Jim, kamen. Pinag-idali na kan provincial government kan Albayan site development kan Bubulusan resettlement site sa barangay Bubulusan Ginubatan kung saan ka nakaaging aldaw big ocular inspection mismo ini ni provincial engineer Dante Baclao. Ikon kay Mayor Jema anong hukumadali ng paturugdukan ini mga housing units para may kulugar na ang mga pamilyang na-displaced durante kan bagyong Role nagkaiguan in flash flood sa barangay San Francisco Travesía sin barangay San Rafael. Pigalat na ini kan mga pamilyang mantinidong nasa evacuation center. Ang simbag ni Mayroong Ohogo pigahalat naman lang kan provincial government ang pagabot ni Richard Gordon kan Red Cross kung sa bibisitahon ini bilang donor ng mga housing units. Ang kasunod kini iyon pagpatugtog na ng mga permanent na harong para mailipat na sa lalong madaling panahon ang mga nagkabiriktima kan bagyo. Madagdag na Bareta, Jimmy Nasalita, DZGB News. Sinabi ni Senate President Tito Soto na ipagpapadagos kang Senado ang pagbutingkay asin pagbulgar sa korupsyon sa gobyerno sa ultimong sesyon kan 18 Congress. Sa sinabi na iluluwas ninda ang korupsyon sa public service asin ididirekta ang searchlight sa sarosa sa indang mga komite tanganing makaluwas ang korupsyon asin kawaran ni justisya. Idinunga pa ni Soto na padagos nindang sisimbagon ang mga agrangay kan mga namamanwaan sharing sa pagkakan, harong edukasyon asin tabang medikal. Matagamas sinda nin fundo tanganing marasulbaran ang patakot kan COVID-19. Malansar ang Cebu Pacific and Special Commercial Flight sa Hulyo 30 para sa repatriation kan stranded OFW sa Dubai, United Arab Emirates. Inibilang kasimbagan sa pangapudan kan gobyerno na tabangan ang Pinoy workers sa Dubai na naiipit sa travel ban kan Pilipinas.
Sigun sa Cebu PAC, kaiban sa ako oninda sa Special Commercial Flight and Overseas Filipino Workers o OFWs na nakanselaran ng flight paulin in Pilipinas dahil sa travel ban. Nagpagiramduman ang Cebu PAC sa OFWs na gustong sumabay sa bayanihan flight na magpresentar ni negatibong swab test result. Automatiko naman na mas irarom sa 14-day quarantine ang returning OFWs pag-abot ninda sa Pilipinas. Inaga ni Senate President Tito Soto sa sayang mga pagiribang senador na magkaigwan ng disiplina sa trabaho sa pagsasabi na kinakaipon matauan ng prioridad ang sendang obligasyon bilang legislador maski sa panahon pa ng kampanya para sa 2022 election. Tayong sinabi na rin siya naniniwala na ang kampanya makakaapitar sa sendang trabaho sa pagsasabi ng kadaklan kan mga senador, nagiging statesman asin aram kung ano ang sendang trabaho. Idinugang pa ni Soto na dahil pwede sa Senado ang sistema na persona na gabusan na politika ang nasa isip. Kumpiyansa ang Department of Agriculture o DA na makakamtan kan Pilipinas ang target na produksyon kan 20.4 million metric tons o MMT nin paroy kundi babagyohon ang nasyon ngunit na taon. Base sa datos na ipinaluwas kan Philippine Statistics Authority o PSA, suminakat na ni na 5.72% o 480,243 ang produksyon kan paroy poon kan Enero sagkod Hunyo. Mas halangkaw ini kumpara sa 8.38 MMT kana 2020 na pinakahalangkaw na nairehistro sa kasaysayan. Mayoriya kan mga Pinoy ang nagkukonsiderar kan sendang sarili bilang tios o pobre susug sa resulta kan ikaduwang quarter kan 2021 survey na ginibo kan Social Weather Station. Base sa resulta kan survey, nagsasabi na 48% kan mga pamilyang Pinoy ang nagsabi na sinda talagang tios kung saan ini nasa 12 milyones na medyo hababa sa 49% na narestro sa primerong quarter kan 2021 alagad halangkaw pa sa 45% kan 2019. 29% kan mga respondents ang nagsabi na sinda nasa borderline poor, mantang 23% ang nagsabi na bako sinda tios nin marhay. Ipinahayag kan Judicial and Bar Council o JBC na 4 na aplikante ang kaibahan sa shortlist para sa masunod na Deputy Ombudsman for the Military and Other Law Enforcement Offices. Kaibahan sa pinagpipilian ni Presidente Duterte sina Assistant Ombudsman na Jose Balmeo Jr., asin Ombudsman na Director Bed Epres, asin Lawyer Camilo Correa, asin Voltaire San Pedro. Isinumitir na sa Malacanang ang listahanin mga aplikanteng kaibahan sa shortlist. Kan Hunyo 2, natapos ang 7 taon na termino ni dating Deputy Ombudsman for the Military and the Other Law Enforcement Offices na si Cyril Ramos. Nakatala na ilansar ang primero sa 294-meter na multi-role response vessel sa Shimonoseki Shipyard kan Mitsubishi Shipbuilding Company sa Japan sa aga. Nakuha kan Department of Transportation ang 2 multi-role response vessel para sa Philippine Coast Guard sa Lindong kan Maritime Safety Capability Improvement Project Phase 2. Oras na may padara sa Pilipinas ang 2 barko ang magiging pinakadakulang barko kan Philippine Coast Guard pigdalauman na magkakatabang man ini para mapakaray ang maritime security asin maritime safety capabilities kan nasabing ahensya. Ipinaabot ni Vice President Leni Robredo ang sa iyang pagbati kay Heidelin Diaz matapos matukdol ang kainot-inoting medalyang bulawan o gold medal sa 2020 Tokyo Olympics. Sigun kay Robredo, sarong dakulang kapangganahan sa Pilipinas ang ginibo ni Diaz. Nagpasalamat ang Vice Presidente sa Filipino Olympic medalist sa pagtataunin onra para sa nasyon. Yan mga tugang detalles kay mga Bareta ngunyan para sa agadigdi sa Radio DZGB. Sa pagkarakan mga pagiriba, Ronald Baldo Salado Technical. Kami po nagatod kan Bareta. Ako po si Francia may Borras. Ako man po si Edwin Peralta nagsasabing mabalos kan sa inong pagantabay. Realize true comfort and relaxation at Dorotea